Opinberum framkvæmdum verður flýtt til að búa til störf strax, gjöld felld niður í ferðaþjónustu og frestur veittur til að skila á sköttum. Þetta er meðal aðgerða ríkisstjórnarinnar vegna efnahagsáhrifa COVID-19 veirunnar. Fyrsta þriðja stigs smit veirunnar hefur verið staðfest á Íslandi. Hún hefur nú greinst í öllum ríkjum Evrópusambandsins og 631 látið lífið á Ítalíu. Efling og Reykjavíkurborg undirrituðu kjarasamning í nótt eftir 3 vikna verkfall Eflingar. Foreldrar leikskólabarna eru fegnir, enn er ósamið hjá Eflingu og öðrum sveitarfélögum. Vladimir Putin gæti setið áfram sem forseti Rússlands eftir að kjörtímabili hans lýkur eftir 4 ár. Þingið leggur til að afnuminn verði takmörk á því hversu lengi hægt er að vera forseti. Svo snjóþungt hefur verið norðanlands í byrjun árs að það fé sem sveitarfélög ætluðu í snjómokstur allt árið hefur þegar verið notað og meira til. Verktakar sem sinna mokstri muna vart annað eins. Gott kvöld. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á rúv.is, á rúv2 og rúv.is. Gjöld á ferðaþjónustu verða felld niður og fyrirtækjum veittur frestur til skila á sköttum og gjöldum. Þetta er meðal aðgerða sem ríkisstjórnin kynnti í dag til að bregðast við efnahagslegum áhrifum COVID-19 veirunar. Opinberum framkvæmdum verður flýtt til að búa til atvinnu strax fyrir þá sem að hugsanlega missa vinnuna í ferðaþjónustu. Seðlabanki Íslands flýtir vaxtaákvörðun viku og birtir hann á morgun. Þessar aðgerðir snúast fyrst og fremst það að stjórnvöld styðji við atvinnulífið þannig að það geti náð viðspyrnu í þessum efnahagslegu hremmingum sem við stöndum frammi fyrir. Aðgerðirnar eru 7 talsins. Í fyrsta lagi verður fyrirtækjum veittur frestur til að standa skil á sköttum og opinberum gjöldum. Í öðru lagi verða gjöld á ferðaþjónustu felld niður tímabundið, svo sem gistináttaskattur. Í þriðja lagi verður átak í markaðsetningu á Íslandi sem ferðamannastað. Í fjórða lagi verður skoðað hvort bregðast skuli við ef einkaneysla dregst saman, svo sem með því að veita aðgang að séreignarsparnaði eða endurgreiðslu virðisaukaskatts vegna framkvæmda. Í fimmta lagi verður aukin kraftur settur í opinberar framkvæmdir. Í sjötta lagi verður samráðið fjármálafyrirtækjum viðbrögð þeirra við mögulegum erfiðleikum hjá ferðaþjónustunni og loks mun ríkið tryggja bönkum nægt lausafé svo sveigrúm sé til lánveitinga. Fjármálaráðherra segir að sumar af þessum aðgerðum eigi ekki að kosta ríkið mikið svo sem frestun á greiðslugjalda og aðgengi að séreignarsparnaði. Aðrar aðgerðir munu kosta milljarða. Við ætlum að fara í verulega öflugt markaðsetninga átak þegar aðstæður skapast og við erum tilbúin að verja til þess milljarði eða meiru beint úr ríkissjóði til þess að laða hingað aftur ferðamenn þegar samkeppnin þá hefst að nýju. Tímabundnar niðurfellingar af sköttum þurfa ekki þegar upp er staðið að vera útgjalda miklar vegna þess að við erum að tala það að komast yfir tímabil þannig að höggi verið ekki meira. Bjarni segir að gjörbreyttar efnahagshorfur valdi því að forsendur fjármálastefnu ríkisins séu brostnar og hafin sé endurskoðun á henni. Ný fjármálaáætlun verður lögð fram í maí. Samgönguráðherra segir að lítið þurfi til svo hægt sé að fara í stórar framkvæmdir með litlum fyrirvara, svo sem brúargerð og framkvæmdir við hafnir og flugvelli. Þannig að þetta eru svona aðgerðir sem tengjast því að annars vera búa til atvinnu strax fyrir það fólk sem að hugsanlega er að missa vinnuna í öðrum atvinnukjörreinum og hins vera búa til undirstöðu fyrir framtíðartekjur samfélagsins. Formaður samtaka ferðaþjónustunnar segir að ferðavilji hafi hrunið í heiminum. Bókunartímabilið fyrir háan sumarsinn standi yfir núna en algjört frost sé í bókunum. Hann fagnar aðgerðum ríkisstjórnarinnar. Þessar aðgerðir virðast mér mjög skynsamlegar og það verður mjög áhugavert að sjá hvernig útfærslurnar á þeim verða og það skiptir máli að þær verði nokkur hraðar. Það eru fyrirtæki þegar farin að lenda í þeim vanda sem þar er talað í því sem að gefur út í dag. Og þannig að leiðirnar þurfa að fara að skýrast hratt og við erum bara mjög ánægð að sjá þetta og hlökkum til að vinna með stjórnvöldum áfram í útfærslunum. Drífa Snædal, forseti ASÍ, hver eru þín viðbrögð við aðgerðum ríkisstjórnarinnar sem boðaðar voru í dag? Það er náttúrulega alveg ljóst að það þarf að grípa til aðgerða.
Við höfum hins vegar haldið til haga að það er ekki nóg að vera í samræði við fjármálafyrirtæki. Það þarf að vera í samræði við fulltrúa launafólks í þessu landi því að það er verið að taka afdrifaríkar aðgerð ákvarðanir núna sem hafa hérna, áhrif á fjöldamanns. Síðan söknum við þess tilfinnanlega að það var ekki ávarpað áhyggjur almennings afkomu sína. Atvinnuleysi er nú þegar mikið, það eru 8-10.000 manns á atvinnuleysisskrá og fyrir sjáanlegt að það vaxi út af COVID-19 verunni. Ferðaþjónustan er náttúrulega mjög viðkvæm fyrir öllu breytingum, þannig að það er fjöldi mann sem hefur miklar áhyggjur af afkomu sinni núna. En þú veist að vísa til þess að það hefði átt að tala við samtökulegna fólks líka. Hvaða aðgerðir eru það sem þið vilja sjá til viðbóta? Við höfum reyndar lengi talað fyrir því að við þurfum að fara í samskonar átök og voru gerð eftir hrunið. Eins og ég segi, atvinnuleysi komið upp undir 5% nú þegar og orðið algjörlega óviðunandi. Þannig að við höfum verið að skoða aðgerðir hérna, vinnandi vegur og hérna, aðgerðir til að koma fólki í nám og styðja við þá sem eru atvinnuleysi núna og það þarf þá að gera það með einhver framtíða markmið í huga með tilliti til náttúrulega tæknibreytinga og breytts vinnumarkaðar líka. Sérðu, þú varst að vísa til þess að ferðaþjónustan væri viðkvæm, en sérðu einhver fleiri svið þjóðlífsins þar sem að atvinnuleysi gæti aukist á næstunni? Já, við höfum náttúrulega séð það að það er tæknibreytinga sem eru núna bara í fiskvinnslu, að þær þýða það að fiskvinnslu fyrirtæki þurfa færri hendur til að vinna verkin. Þannig að það er eitt svið sem við höfum áhyggjur af líka. Drífa Snædal, takk fyrir komuna í beina útsendingu. Og það eru einnig skipta skoðanir á þingi tillögu stjórnarinnar vegna COVID-19. Í Kastljósi verður rætt við Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra og Þorstein Víglundsson alþingismann. Hann segir tillögurnar vonbrigði. Fyrsta þriðja stigs smit COVID-19 veirunar hefur verið staðfest hér á landi. 76 eru smitaðar af veirunni, þar af eru 18 innanlands smit. 670 manns eru í einangrun eða sóttkví. Langflest tilfellin sem hafa verið staðfest eru á höfuðborgarsvæðinu en tvö á Suðurlandi. Fyrsta svokallaða þriðja stigs smitið hefur nú verið staðfest. Þetta er maki aðila sem við köllum annars stigs smit sem var í samskiptum við fólk sem var að koma utan. Viðkomandi veikist og síðan er maki núna orðin veikur. Þá hafa komið upp tilfelli í tveimur framhaldsskólum, Menntaskólanum við Hamrahlíð og Borgarholtsskóla. Í báðum tilvikum voru ekki taldar líkur á frekari smitum og þurftu nemendur eða kennarar ekki að fara í sóttkví. Á upplýsingafundi almannavarna í dag greindi forstjóri Landspítalans frá því að 6 starfsmenn spítalans væru í einangrun og 40 í sóttkví. Þá hafi þurft að gera ráðstafanir á gjörgæsludeild vegna þessa og fresta einhverjum aðgerðum. Það eru þá sérstaklega akkurat í augnablikinu aðgerðir sem krefjast gjörgæslu eftir á. Ég held að það megi alveg gera ráð fyrir því að biðlista lengist eitthvað, já, og við sem aðgerðum. Veiran hefur haft lítil áhrif á starfsemi Barnaspítala Hringsins. Einu börnin sem hafa greinst með veiruna smituðust erlendis og eru einkenni þeirra væg. Börn virðast veikjast síður heldur en fullorðnir. Og þau börn sem veikjast virðast fá minni og vægari einkenni heldur en þeir sem fullorðnir eru. Heilbrigðis yfirvöld eiga von á upplýsingum frá Sóttvarnastofnun Evrópu í kvöld eða fyrramálið. Þar sem meðal annars verður að finna mat á því hvaða árangur næst með samkomubanni. Þær verða hafða til hliðsjónar hér, en ákvörðun samkomubann er á forræði heilbrigðisráðherra. Ef til þess kemur verður því lýst yfir með rúmum fyrirvara. Við viljum ekki vinna með þeim hætti að hér komi bara út fréttatilkynning klukkan 2 að séu komið á samkomubann og það gildi frá 3. Víði segir að næstu vikur muni reyna á þolri margra, en nú sem fyrr þurfi þjóðin að standa saman. Og næstu vikur verða áhugaverðar, en við munum negla þetta í sameiningu. Rúmlega 10.000 hafa greinst með veiruna á Ítalíu og 631 látið lífið. Smit hefur nú greinst í öllum Evrópusambandsríkjunum. Frakklandsforseti segir þetta bara byrjunina. Xi Jinping, forseti Kína, fór til borgarinnar Wuhan í morgun í fyrsta sinn frá því COVID-19 veiran greindist þar áramót. Þar fækkar nýsmitum dag frá degi og tilstendur að slaka á ferðatakmörkunum. Á meðan faraldurinn virðist í rénun í Kína geisar hann á Ítalíu. Ferða- og samkomubann tók gildi á miðnætti alla Ítalíu og fólk hvatt til að halda sig heima. Það má mæta til vinnu og enn flogið til og frá landinu en fjölda ferða hefur verið aflýst.
Herlögregla fer með eftirlit á flugvöllum og lestastöðum og ferðalangar þurfa að gera grein fyrir ferðum sínum. Un Italia zona protetta. Saranno quindi da evitare su tutto il territorio della penisola gli spostamenti a meno che non siano motivati da tre specifiche circostanze. Comprovate ragioni di lavoro, da casi di necessità o anche per motivi di salute. Það eru fáir ferðamenn í Róm og ekki nokkurt mann að sjá við helstu ferðamannastaði borgarinnar. Það flykkjast allir í matvörubúðir að byrgja sig upp en þar mynduðust langar raðir í gærkvöldi eftir að Conte tilkynnti lokunina. Era la cosa più giusta che potesse fare perché già la gente non stava rispettando le norme e quindi ci è voluta una decisione sicuramente un po' più forte per arginare quanto più possibile questa situazione. La Cina non è stato di insegnamento evidentemente, l'avremmo dovuto seguire prima. Faraldurinn breiðist hratt út Evrópu, smit hefur nú greinst í öllum Evrópusambandsríkjunum 27 og í tæplega helmingi þeirra hafa fleiri en 100 smitast. Smitin eru flest í þeim fjölmennustu, Þýskalandi, Frakklandi, Ítalíu og Spáni. Lang flestir á Ítalíu, 10.149 en vel á annað þúsund í hinum ríkjunum þremur. Evrópusambandsríkin hafa gripið til ýmissa aðgerða, lagt niður kennslu í skólum eða bannað fjöldasamkomur. Nous sommes au tout début de cette épidémie. Il faut être très clair, lucide. Þá brýna þjóðarleiðtogar fyrir fólki að huga að hreinlæti og fækka handaböndum, en eiga sumir erfitt með að fylgja því sjálfur. Ik zie op scholen allerlei prachtige varianten op het handenschudden al ontstaan. Maar wij stoppen vanaf vandaag met handenschudden. Oh, sorry, dat mag niet meer. Sorry, sorry. Nee, nee. Over. Ik wil er nog wel. Zo, ja. Samninganefndir Eflingar og Reykjavíkurborgar undirrituðu í nótt kjarasamning eftir mánaðalangar verkfallsaðgerðir Eflingar. 15.000 króna viðbótar hækkun á lægstu mánaðarlaun og endurskoðun á starfsmati gerði samkomulagið mögulegt. Samninganefndirnar klöppuðu á táknmáli vegna útbreiðslu COVID-19 þegar skrifað var undir kjarasamning á fjórða tímanum í nótt. Verkfalli Eflingarfólks í Reykjavík sem staði hafði yfir samfellt í þrjár vikur var þar með frestað. Eflingarfélagar sneru því aftur til vinnu í dag á sama tíma og Efling lýst yfir sigri í kjaradeilunni. Jaðarsettar og láglaunakonur stíga bara fram og í krafti sinnar sjálfsvirðingar og samfæringar og samstöðu gefast ekki upp og bara komast að lokum í gegnum þennan múr sem að borgin var búin að reisa í kringum sig. Það er þetta bara mjög ánægilegt að ná landi gagnvart þessum tveimur stóru félögum núna síðustu tvo sólarhringa. Þannig að við erum annars vegar búin að semja við samíki fyrir 4.500 starfsmannaborgarinnar og hins vegar við Eflingu fyrir 1.800. Byrjunarlaun Eflingarfélaga í lægstu launaflokkum hækkum alltaf 112.000 krónur á mánuði á samningstímanum. Lífskjarasamningurinn skilar 90.000 króna hækkun, 7.800 krónur fást í viðbótar grunnlaunahækkun með töflubreytingu og einnig er samið 15.000 króna sérgreiðslu í lægstu launaflokkum sem lækkar eftir því sem ofar dregur í launaflokkum. 15.000 króna greiðslan tekur til starfsfólks leikskóla og þeirra sem sinna ræstingum og umönnun aldraðra en ekki til þeirra sem eru með viðbótargreiðslur ofan á grunnlaun eins og sorpurðumenn. Í samningnum er einnig kveða styttingu vinnuvikunar sem eru útfært bæði fyrir dagvinnu og vaktavinnu fólk og þá er tryggð sér greiðsla fyrir 10 yfirvinnu tíma á mánuði til leikskólastarfsfólks. Svo er ýmislegt annað inn í samningnum sem skiptir líka máli, svona einstaklingsbundnir þættir sem að gera það verkum að auðveldara er að fá nám metið, starfsreynsla erlendis frá sem að skiptir mína erlendu félagsmenn miklu máli, hún fæst metin, launuð námsleyfi sem að byrja að safnast upp þegar að þú hefur störf og svo framvegist. Solveigana segir samningin töluvert frábrugðin því tilbúði sem borgarstjóri lagði til í Kastljósi. Tilboðið sem okkur var afhent var þá sérstök leiðrétting til handa það bil 5 starfsheita. Þar sem við skrifum undir í nótt, þannig er til það bil 26 starfsheita. Við förum það úr því að fá leiðréttingu sem hefði náð til það bil 1/3 af félagsmanna hópnum í það að fá leiðréttingu sem nær til það bil 3/4. Nei, held að mig þvert á móti segja að þetta sé mjög á þeim nótum. Síðustu dagar voru þetta notaðir til að ræða útfærslur á því. Endurskoðun á starfsmati sem að var á dagskrá síðar á þessu ári að við höfum að sömu leyti flýtt því
þannig að, þetta er meiri hendi fyrir fleiri strax. Nú, samningafundur Eflingar og Sambands íslenskra sveitarfélaga fyrir hönd Kópavogs, Bæjar, Seltjarnarness, Hveragerðis, Ölfuss og ja, Seltjarnarness lauk á fjórða tímanum í dag og en verkföll 300 félagsmanna í Eflingu í þessum bæjarfélögum hófust í gær. Það verkall hefur til að mynda mikil áhrif á þrif og mötuneyti í grunnskólum. Ég ræddi við Viðar Þorsteinsson, framkvæmdastjóra Eflingar, að fundi loknum og hann talaði það að vel hafði með áfram í dag og að næsti fundur hefði boðar í deilunni klukkan 2 á morgun. En foreldrar leikskóla barna í Reykjavík og leikskólastjórar voru hæst ánægð með að verkfallinu væri lokið í borginni og börnin voru spennt að mæta aftur í leikskólan. Auðvitað voru allir búin að fá nóg, bæði foreldrar og við sem erum búin að vera hérna á staðnum. Við höfum ágjöra börnunum okkar sem ekki komist í leikskólan, þannig að þetta bara mikið gleði. Og hvernig, ja, hvað tekur við í dag og síðan næsta dag? Í dag tekur við bara að fara á milli og heilsa öllum og hérna samgleðast með börnunum sem eru að koma og starfsfólkinu okkar. Svo vöflukaffi hjá okkur klukkan 10, er það ekki við hæfi á svona degi að baka vöflur og hérna svo bara svolítið að ná í stemmingun aftur og ná í andan. Það erfitt einhvern veginn að rífa sig auðvitað upp eftir svona tíma. Léttir að verkfallinu sé álýst? Já, það mikill léttir. Ég held að þetta sé náttúrulega best fyrir börnin bara líka að fá komast í rútínuna aftur. Þetta búið að taka á alla og börnin glöðu að vera komin eftir í skólan. Ég var sko búin að púsla þessara viku og ég veit ekki með svo mikið að fólki kringum mig. Þannig að þetta bara æðislegt. Best fyrir krakkan að fá rútínuna aftur. Er gaman að vera komin sem þetta aftur á leikskólan? Já. Hvað hlakkar mest að gera? Bara að leika mér. Og hvað þetta búin að vera að bralla á með og varst í verkvalli? Ég bara að leika mér að horfa. Og hvað varst að horfa? Rúf og líka Apple TV. Er gaman að vera að fara aftur í leikskólan eftir verkvalli? Já. Hvað hlakkar mest að gera? Að fara í feluleik. Að fara í feluleik. Hvað þetta búin að vera að gera? Hérna þarf að horfa og leika og sofa og leika með gummönd. Og hvað finnst þér um verkfalli? Við styðjum láglaun fólk í borginni. Og hlakkar þau til að vera komin aftur á leikskólan? Já. Ákveðið hefur verið að fresta brottvísun fjögurra ungra írakskra flóttabarna og foreldrar þeirra til Grikklands. Hópur fólks mótmælti þessari fyrirhuguðu brottvísun í gær. Útlendingastofnun segir að ástæða frestunarinnar sé að sú að boðleiðum hafi verið breytt í Grikklandi. Því hafi ekki legið fyrir samþykki frá réttu stjórnvaldið þar. Niðurstaða útlendingastofnunar í máli barnanna hafi hins vegar ekki breyst þegar svar liggi fyrir frá Grikklandi, verði í fjölskyldunni vísa á landi, sem og manni sem líka hefur verið synjað vend. Vladimir Putin útilokar ekki að bjóða sig aftur fram til forseta Rússlands þegar að kjörtímabilni hans lýkur eftir 4 ár. Neðri deild þingsins leggur til að takmörk á valdatíma forseta verði afnuminn. Slíkt þarf að samþykkja í þjóðaratkvæðagreiðslu. Putin kynnti í janúar stjórnarskrárbreytingar sem áttu að auka völd þingsins og stjórnlagadómstóls á kostnað forseta. Einhverjir túlkuðu það sem möguleika á að hann hygðist hætta eftir 4 ár þegar kjörtímabili hans lýkur, en stjórnarskráin heimilar honum ekki að bjóða sig fram aftur. Sú virðist þó ekki í raunin. Í dag lagði Valentína Tereskóa, þingmaður neðri deildar rússneska þingsins, sem var fyrst kvenna til að fara út í geiminn fyrir tæpum 60 árum, fram tillögu að afnema takmörk fyrir því hve lengi hægt að sitja á forsetastóli. Putin sagðist í sjálfu sér ekki neitt sérstakur stuðningsmaður þess. Ну, разумеется, только в случае, если граждане поддержат такое предложение и такую поправку, скажут да в ходе общероссийского голосования 22 апреля текущего года. Áður þyrfti þó stjórnlagadómstóll að skera úr hvort þetta samræmdist stjórnarskrá. Þessi tillaga og tilfærsla valds til þingsins var samþykkt en þriðja umræða nýju stjórnarskrána fer fram á morgun. Sérfræðingar segja að Putin sé að undirbúa það sem hann hafi alltaf ætlað sér, að halda völdum eftir kjörtímabilið. Ég думаю, что всё свалят на нестабильность, кризис, на ухудшающуюся ситуацию, конъюнктуру, врагов вокруг, то есть всё то, что обычно российские власти используют.
Snjó hefur kynkt niður á Norðurlandi frá því um miðjan desember. Tugir moksturstækja er á ferðinni á degi hverjum og kostnaður sveitarfélaga er víða kominn yfir heildaráætlun fyrir árið 2020. Verktaki sem sér snjómokstur í Fnjóskadal man vart við líka ástand. Það hefur vart farið fram hjá neinum á Norðurlandi að veturinn hefur verið afar snjóþungur. Þessu mikla snjó fylgir töluverðu kostnaður. Á Akureyri er áætlað að 150 milljónum verði varið í snjómokstur í ár. Þar á bæ er þegar búið að nota stóran hluta því fé sem átti að fara í að moka snjó á árinu en mokstur bara í janúar kostaði rúmlega 43 milljónir. Þá er fé sem ætlaði í mokstur á árinu víða á Norðurlandi komið vel fram úr áætlun. Í Dalvíkurbyggð er áætlaður kostnaður við snjómokstur 25,8 milljónir. Í Grýtubakkarhreppi áætlaður að eyða 8 milljónum og í Fjallabyggð 24 milljónum. Á öllum þessum stöðum er kostnaður við snjómokstur farin fram úr áætlun fyrir árið 2020. Verktakar og sveitastjórnarfólk á Norðurlandi sem fréttastofa ræddi við í dag var sammála að veturinn væri líklega sá snjóþyngsti frá árinu 1995. Ef litið nær í tíma skera tvö ár sig úr, 2014 og 2018. Snjór var töluvert mikill bæði þessi ár. Þetta er óvenju langur kafli. Þetta er orðið þrír mánuðir bara svona sem eru alveg bara non-stop. Þannig er þið ekkert að verða þreyttir? Nei, aldrei þreyttir. Svo virkar ekki hérna stytting vinnuvikunnar, það kemur ekki inn á það. Og eftir þess að frétt hugum við að veðri, Sigurð Jónsson veðurfræðingur spáir norðaustanátt víða hvassviðri eða stormi, hvassast norðvestan til og einnig undir Vatnajökli þegar að kemur fram morgundaginn. En bætir í snjóin fyrir norðan því Sigurður gerir ráð fyrir talsverðu ofankomu norðan og austanlands í nótt og fram eftir morgundeginum. Það dregur úr vindi og ofankomu annað kvöld og kólnar. Sigurður fer nánari við verið að loknum íþróttum sem að Einar Örn Jónsson annast í kvöld. Birkir Bjarnason og Emil Hallfreðsson eru á leið til landsins frá Ítalíu. Þeir fara í sóttkví en vonir standa til að þeir nái leiknum gegn Rúmeníu þann 27. mars. Leið judókappans Sveinbjörns Jún Júra á Ólympíuleikana er orðin erfið eftir að alþjóða judósambandið aflýsti öllum mótum til og með 30. apríl. Og kvennalandsliði fótbolta vann Úkraínu í lokaleik sínum á Pínatarmótinu á Spáni. Framundan eru tveir leikir í undankeppni EM. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Opinberum framkvæmdum verður flýtt til að búa til störf strax, gjöld felld niður í ferðaþjónustu og frestur veittur til skila á sköttum. Þetta er meðal aðgerða ríkisstjórnarinnar vegna efnahagsáhrifa COVID-19 veirunar. Fyrsta þriðja stigs smit veirunar hefur verið staðfest hér á landi. Hún hefur nú greinst í öllum ríkjum Evrópusambandsins, 631 hefur látið lífið á Ítalíu. Fulltrúar Eflingar og Reykjavíkurborgar undirrituðu kjarasamning í nótt eftir þriggja vikna verkfall Eflingar. Foreldrar leikskóla barna eru fegin. Þau enn er ósamið hjá Eflingu og öðrum sveitarfélögum. Vladimir Putin gæti setið áfram sem forseti Rússlands eftir að kjörtímabili hans lýkur eftir 4 ár. Þingi leggur til að afnuminn verði takmörk á því hversu lengi hægt er að verða forseti. Svo snjóþungt hefur verið norðanlands í byrjun árs að það fé sem sveitarfélög ætluðu í snjómokstur allt árið hefur þegar verið notað og meira til. Verktakar sem sinna mokstri muna var allt annað eins. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringin og við minnum á hið handhæga rúva. Þessum fréttatíma er lokið, verðið sæl.